والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бусалба вежарий, тахан тхо вӀашагӀкхетар бахьан малагӀа да аьлча, дукха ха йоацаш, Сандизехьа яхача, цига чу хиннача событех, цига чу хиннача къовсамах, цига чу хиннача довнах лаьца тахан деш хьакъамаьл да. Цига чу багӀа, цига чу гӀалгӀай кӀаьнка керта хӀама тохаш, цига дов даьнна хиннад, дов ма даьннинге, цига чу ӀотӀабаха вежарий бар, вежарий ӀотӀабахар, бахьан малагӀа да, ший новкъоста фу хиннад, мала хиннад аьнна багӀа нах бар, кхы дов даьнна багӀа нах бацар уж, лата аьнна багӀа нах бацар уж, ший да вукхагӀа болх уж, цига хаза-хаза ӀотӀабаха бар. Цига чу ӀотӀабаьхка Ӏаьдал болаш, берригаш гӀалгӀай дӀабахьа. Из царна юкъе вай бусалба вежарий бар, ши-кхо-виъ нохчо вар царна юкъе, цхьа Ӏарбо вар царна. ТӀаккха цул тӀехьа цига чу даьнна довнах, дов хиннадац цига чу, цига чу хиннар фу дар, цига чу хьатӀабаха баьхка бац, цига чу Ӏаьдал хьатӀаденна берригаш нах дӀабахьа. Из цу сарахьа, из къамаьл сона хьакхийттар, из къамаьл сона хьахезача тӀехьа со, Страсбургера Шамал, тхо цига чу ӀотӀадахар. ӀотӀа ма даханге, шоллагӀча дийнахьа бийсанна ӀотӀакхаьчар со, шоллагӀча дийнахьа Ӏуйранна тхо Ӏаьдало дӀатӀадахача, цу полицейцани оаха къамаьл дӀадаьр. Аж Самадас. Къамаьл дӀадаьр малагӀа дар, цу Ӏаьдало дӀадаьр къамаьл дар, берригаш гӀалгӀай хилар, царна юкъе ши-кхо нохчо вар мара ца хилар, цхьа Ӏарбо хилар. Из деррига цар цига хиннар, тхоца Ӏаьдало, тхоца оагӀув лаьца, тхоца барт баь, тхоца хоза къамаьл даь дӀабахар уж. ДӀабахар аьлча, тхона рандув енна дӀабахар. Цига чу аз Шамалас даь къамаьл малагӀа дар да аьлча, цига чу оаха даь къамаьл, уж кӀаьнкаш гӀалгӀай хилар, уж дӀалаьца 16 саг, царна юкъе ши-кхо нохчо воацар, басарг гӀалгӀай бар. Уж тха цига кӀалха баьхкараш кӀаьнкаш, царна юкъе са воша вар. Цар дӀадаь къамаьл тхо гӀалгӀай да, гӀалгӀай мехкара ба массаваргаш, ши нохчо воацар, массаваргаш гӀалгӀай ба аьнна, цар шоаш дӀалийца латташ дар из. ТӀаккха сарахьа тхона цар кхы цхьаькха встреча яр. Встреча мелинге цар хьадаь къамаьл, иштта, иштта кегий нах дика бохкаш ба, дика бохкаш ба, цар хьадаь къамаьл иштта дар. Сатем ба, сабарца ба, уж кегий нах сабарца хилар, вешта яхаш, хоза къамаьл даьдар цар. Тхо дӀа ма даханге, цига чу хьавера министр внутренних дел Франции яхар вар из, хӀанз Жерар Дарманин яхар вар из, министр внутренних дел саг вар из. Цо во къамаьл дар, цо хьадаь къамаьл малагӀа дар да аьлча, нохчашкара каьхаташ дӀадаха деза, цар процесс усилить де деза. Цо из хӀана аьннад аьлча, цар информатораш, цар пресс-служба, цар оповещени харц яра бахьанца. Харц яра бахьанца. МалагӀа дар да, цо цига хьоахабаьр нохчий ба аьлар. И чеченская община. Из хьахьокх цу наха обобщить дар цо. ХӀана аьлча, цар из уже бехк, цу французски прессе бехк харц ца баа, шоашта ца ховрах, шоашта цига хиннараш гӀалгӀай бар дац ца хетар. ХӀана аьлча, аз Шамалас, цу полице тхо дӀатӀадахача тӀехьа, оаха дӀадаь къамаьл, уж кӀаьнкаш гӀалгӀай ба, из даьнна дов, дов даьккхар, дов даьннар из гӀалгӀай зӀамсаг ва. Иштта даь къамаьл дар. ТӀаккха из къамаьл хеза ма хезанге, Шамала, гӀалгӀай зӀамсаг ва, цу Страсбурге вагӀаш ва, цо письмо яздаьд. Письмо долаш да укхаза. Цу дийнахьа, цо къамаьл даь йиш йолаш цу сарахьа дийнахьа, цу министрас къамаьл даь, сарахьа цу Шамалас из каьхат, письмо Ӏояздаь, полностью во все инстанции, во все ший могаш йола инстанцеш, пресс-службе чу, массанахьа из къамаьл дӀадахийтад. ТӀаккха тахан со укхаза къамаьл аз сенна деш да аьлча, тахан дукха хьаетташ телефонаш, хьаухташ сообщенеш, массанахьа видеороликаш йоахаш ба, шоай гӀалгӀай дар ве хӀана алац оаш, яхаш, къамаьл шоай, из дов шоашта хьатта хӀана алац оаш, шоаш тха бехк ма бий из. Аз хӀанз а тӀаккха даьгӀа, из дов даьннар гӀалгӀай ба, чубаьхка баьхкар кагий нах гӀалгӀай ба. Амма бакъда цу юкъе нохчий бар вошал лаьца. Хьо гӀалгӀа ма вий аьнна, хьо нохчо ма вий аьнна, из къамаьл ца деш, из гӀалгӀа лаьцара бахьанчий царцани са воша ва хьо, е са новкъост ва хьо аьнна, иштта багӀа цига чу кагий нах бар, нохчий кагий нах бар, Дала дукха боахалба уж. ВорхӀ кхаьна денз царна хьадоагӀар да, гӀалгӀашта нохчашта отташ, нохчий гӀалгӀашта отташ, вӀаший барт лелабеш хьадоагӀар да из. И тахан укхаза хьадоахаш дола къамаьлаш, гӀалгӀашта, шоашта хьатӀа, шоаш даьккха дола, шоашта хьатӀаэцаш дац, е из деш дац, е вож деш дац, яхаш къамаьлаш тахан хьадувцаш латт из. Е тахан аз шоана еш йола обращени малагӀа я аьлча, боккъала шо дӀаяхача наха ладувгӀа, хоза дӀакхетаде дукха нах. Тахан укх наха барт хургболаш деш дола къамаьл да шоана укх наха, вас хургйоацаш укх наха, дов хургдоацаш укх наха, разногласи хургйоацаш деш дола къамаьл да ер. Масала, кхоана вай тӀехьаленна, вай дӀалуш пример я вай. Боккхийча наха цу тайпара деш къамаьлаш хилча, вайна тӀехьаленна мала масал да вай дӀахьокхар царга. Из бахьанца аз шуга яхар фу да, уж нах, цу министр культуры, министр внутренних дел, из къамаьл дӀадаьд. Из къамаьл, из каьхат царна дӀадахийтад. Цу дийнахьа, цу къамаьл деш хана, цу дийнахьа дӀадахийтар каьхат дар из. ХӀанзалца обращени яц, хӀана яц, бахьан малагӀа да аьлча, цунах, каьхат дӀадахийтара бахьанца, массанахьара, дехьара, сехьара, телефонаш хьаетташ, дӀаетташ, гӀулакхаш дӀа-хьа леладеш хилара бахьанца, тахан еш йола обращени я кагий нах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Дала барт цхьа болба вай. Дала диканца дӀадерзалда ер. Воча хӀаман АллахӀа лорадолда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.